sokphaijak. Dal aro dadi. Covid-19 corona virus ni bagwi borok tongwi maya tai tangwi maya moni bagwi machaya wngwi borok biyala kwlaijak. Mairung. Belai khe hambai chini 41 nong kendro Bidhan Sabha ni wngwi MLA borom gwnang Sir Sindhu Chandra Jamatia no je chini Ompi RD block under 41 Bidhan Sabha under ni wngwi Longphung para o chini corona virus haya phaimani twi lockdown rwmani bisingtwi chajaknai nungjaknai bikra wngwi tongmani no kha chormaya wngwi chwngno chajaknai mairung bakha tei mairung ni bisingtwi dal, berma, chini mui kwthwng, soybean, joto kisu kulokjak khlaiwi rwmani tei yang naidi joto chini oro Longphung para ni wngwi phai sok phaijak chini je chuktwi chukya twi, je chuktwi chukya twi je chubamung nana hwnwi phai tongmani takhuk songno naidi.